Okay, welcome everybody, מ'האלט צו מאשין ח', סעיף ג', מ'האלט ביי די רמא. So וואס האט מען נעכטן געלערנט? נעכטן האט מען געלערנט כלי שמלאכתו לאיסור, א כלי וואס די די וואס די כלי איז געמאכט געווארן צו טון א איסור, ווי למשל א האמער איז געמאכט געווארן צו טון איסור, צו האקן, צו בויען וואס מ'טאר נישט טון אין שבת, אדער א battery וואס איז געמאכט געווארן צו טון נאר מוקצה, דאס הייסט כלי שמלאכתו לאיסור. יעצט א כלי שמלאכתו לאיסור ווי די ערשטע משל, דאס איז געווען א האמער, דאס קען מען טון א היתר אויכעט, מען קען טון א היתר, ווי למשל אז האקן א ניס, אדער א אנדערע זאך, איז אזא מין זאך וואס איז געמאכט געווארן לאיסור, וואס מען קען נוצן אמאל א היתר, אפילו עס איז בעיקר געמאכט געווארן לאיסור, איז לצורך גופו לצורך מקומו, דאס הייסט גופו מיינט אז דו ווילסט עס נוצן צו האקן טאקע די ניס, דו ווילסט נוצן די כלי פאר די זאך אליין, אדער מקומו, די פלאץ, ס'שטערט דיך, ס'ליגט אויף א בענקל, און דו קענסט נישט יעצט זיצן דארט, ווילסט אוועק נעמען, מעג מען. די battery וואס איז נאר געמאכט לאיסור, דאס איז שוין מערטשעם רעדן, maybe מארגן. יא, דאס איז האט אפשר אביסל א אנדערע דין, פשטות האט עס יא די זעלבע דין, אפילו עס איז געמאכט נאר לאיסור, אבער עס קען, עס האט א, ס'איז אביסל אנדערש. די battery האט בכלל א דין פון א כלי? יא, קען זיין ס'טוט עפעס, יא, א גוטע, די קשיא איז א גוטע קשיא, יא, קען זיין נישט. אבער ס'קען זיין ס'טוט עפעס, ס'איז נישט נאר, א battery טוט עפעס, ס'איז נישט נאר אזוי ווי געלט אדער א שטיין, דו געסט א שטאטס עפעס, יא, דאס הייסט דו טוסט נישט גארנישט מיט די כלי, דא battery קען זיין ס'טוט עפעס, ס'געט א כח ס'זאל ארבעטן, קען זיין אנדערש, יא. קען זיין קען זיך דינגען מאכן צו זאגן אבער איך מיין אז יא אז ס'הייסט א כלי. So נעכטן געהאט געזען אזוי, מ'האט צוגעענדיגט מיט א גרויסע חידוש, אז א מענטש וואס וויל עס רוקן, יא, ווי למשל, ער האט א האמער אויף א בענקל, און ער האט געסט, okay, ער קומט צו דיך אינדערהיים, און דו ווילסט, פאסט, דו פארגעסט אראפצונעמען די האמער פון די טיש, דיך שעמען, ווילסט אראפנעמען, right? So ווען דו נעמסט עס אוועק, דאס הייסט צורך מקומו אדער נישט? איז מ'קען זיין מ'קען זיך דינגען דאס אז דאס אז דו שעמסט דיך אז ס'ליגט דא דאס הייסט צורך מקומו אדער נישט? איז דא א גרויסע צד מחמיר צו זיין און פשטות זאל מען מחמיר זיין so let לאמיר זאגן אז די דין איז לחומרא okay let's let's not go into די מחלוקת געהערט אמאל א גרויסע שיעור פון ר' ר' פעלדער ער האט גע'אסר'ט שמואל פעלדער גרויסע רב דא אין לעיקוואד ער האט גע'אסר'ט ס'איז דא וואס אפשר יא מתיר זיין אבער לאמיר זאגן ס'איז איסור let's just get צוקומען צו די שאלה. די שאלה איז, איך קען מאכן א קונץ צו זאגן okay איך וויל זיך אוועקזעצן אויף די בענקל כדי איך זאל עס מעגן וועלן אוועקנעמען, right? ווייל אויב דו ווילסט זיצן דארט איז א צורך מקומו. So איך קען מערים זיין אדער נישט? איז געבליבן די אז אסאך שרייבן אז מ'מעג יא. שולחן ערוך הרב, חזון איש, און אסאך, אז דו מעגסט פאפן לגבי דעם דין אז דו קענסט דיך אוועקזעצן. ס'הייסט האסט עפעס וואס bother ט דיך, מאך, קענסט זיכער מאכן אז ס'שטערט דיך. זעץ דיך אוועק אין א פלאץ ווי ס'שטערט דיך, און עס וועט זיין מיט דיך. ווייסט, האסט תפילין וואס אוועקרוקן, זעלבע זאך, whatever ס'איז. זאג, און זאגט די הייליגע מחבר ווייטער, די רמא, אונז האבן די רמא, אזוי, כל מוקצה אינו אסור אלא בטלטול, מוקצה איז נאר אסור נאר לטלטול, אבל בנגיעה בעלמא שאינו מנדנד שרי, לכן מותר ליגע במנורה של בית הכנסת, ליגסט, דו מעגסט אנרירן א מנורה וואס האט געהאנגען פון אויבן מיט לעכט, שהנרות דולקין עליו או בתנור שדולק בו אש, און ער רעדט פון שווערע זאכן וואס גייט זיך נישט רוקן גלייך, וכן מותר ליקח דבר היתר המונח על דבר מוקצה, האסט א היתר'דיגע זאך וואס ליגט אויף א מוקצה, און ווען דו נעמסט עס אראפ גייסטו סך הכל אפשר touch ן די איסור, מעגסטו, וכן מותר לטלטל דבר מוקצה על ידי נפיח דורך בלאזן, דלא הוי טלטול אלא כלאחר יד ולא מיקרי טלטול, אפילו די ס'רוקט זיך די מוקצה, דו רוקסט די מוקצה מיטן בלאזן נישט קיין פראבלעם. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן י ז, אבל נגיעה בעלמא, איינמאל ס'איז משנה י צ ו, די מגן אברהם שם דהיכן הנגיעה היא לצורך דבר המוקצה, דו רירסט עס אן נאר פאר די מוקצה אליין, כגון שכופה כלי על המוקצה לשומרו, ווי למשל א אייער let's say, און דו לייגסט א כלי אויף דעם די אייער זאל זיך נישט צוקראכן, איז צריך לזהר שלא יגע בה, דארפסט נזהר זיין אז דו רירסט נישט אן די אייער. והגרא שם בבירה פסק כרב המגיד, די נגיעה בכל גוונא שרי, דו רירסט אן איז אייביג מותר אפילו ס'איז לצורך די מוקצה, אם לא שיבא לנידוי על ידי זה, דווקא אויב דו גייסט קומען צו רוקן די מוקצה, ווי למשל דארט ווען מ'רעדט פון א אייער, איז דווקא דארט ווייל ס'איז א אייער וועגן דעם איז עס מוקצה, וכן כתוב בדרך החיים, שוין. או תנור, היינו אפילו בתנור המטלטל, ומותר ליגע אפילו בשעה שדולק בו אש, ליקח דבר היתר, קענסט נעמען א היתר וואס ליגט אויף א איסור, היינו אפילו שהדבר מוקצה תלוי בו ועל ידי לקיחת ההיתר מתנדנד רוקט זיך עס, מכל מקום שרי, דזה מיקרי טלטול מן הצד לצורך דבר ההיתר, דאס איז אז ס'רוקט זיך אביסל הייסט עס טלטול כלאחר יד. So וואס אויב דיין יונגל זאגט ער וויל זיך אנליינען אויף א קאר? מעג ער? לכאורה וואס איז א קאר? קאר איז לכאורה א דבר א כלי שמלאכתו לאיסור. יא, קען זיין ס'איז ערגער, קען זיין ס'הייסט אפילו א מוקצה מאכט חסרון כיס, כ'מיין אז נישט, okay, so כ'מיין ס'הייסט א כלי שמלאכתו לאיסור. ס'הייסט מוקצה מאכט חסרון כיס האבן מיר שוין געלערנט, ס'מיינט א זאך וואס ס'שטערט אים אז ס'וועט ווערן רונד. יא, כ'מיין עס מיינט נאר א כלי שמלאכתו, ווייל דו האלטסט זיך אין איין נוצן, יא, מ'וואטשט נישט אויף דעם. so ס'הייסט לכאורה כלי שמלאכתו לאיסור, דו ליינסט דיך אן אויף דעם, איז לכאורה נישט קיין פראבלעם. עס קען זיין אנליינען אפילו עס שאקלט זיך יא, אפשר נישט קיין פראבלעם, ווייל ס'הייסט אפשר טלטול בגופו, ס'איז אויך געלערנט נעכטן, און מ'גייט בעצם לערנען ווייט נאכאמאל פון דעם, אז טלטול בגופו מיט די גוף מעג מען רוקן אלעס. קענסט רוקן אפילו א זאך וואס מ'טאר נישט רוקן, מיט דיין גוף מעגסטו עס רוקן. דאס הייסט א קאר אפילו ס'שאקלט זיך, רוקט זיך נישט פון פלאץ, ס'איז נאר די אויבערשטע חלק שאקלט. יא, ביסט גערעכט, אבער לכאורה דאס הייסט לכאורה רוקן, יא, אפילו ס'שאקלט, יא. למשל די לעכט וואס ער רעדט, די משל וואס ער האט געגעבן איז אויך א זאך וואס קען. ס'רוקט זיך. וואס הייסט ס'שאקלט? ס'שטייט, ס'הענגט אויף די הימל, ס'הענגט אויף דעם דאך און ס'שאקלט זיך. יא דאך האט ס'שאקלט, ס'שאקלט זיך אויף springs, און אז ס'שאקלט זיך הייסט עס פשוט גערוקט. שוין, זאגט די הייליגע. ד. יא, יעצט וועט מען לערנען כלי שמלאכתו להיתר. כלי שמלאכתו להיתר מיינט א כלי וואס איז א היתר. קענסט טון מיט דעם וואס דו ווילסט אדער נישט, איז נישט הונדערט פראצענט אזוי פשוט, לאמיר זען. כלי שמלאכתו להיתר, מותר לטלטלו אפילו אינו אלא לצורך הכלי, שלא ישבר או שלא יגנב. א כלי וואס איז היתר מעג מען רוקן אפילו זאל זיך אז וויל זיכער מאכן אז אז מען גנב'ט עס נישט. דאס הייסט א כלי שמלאכתו לאיסור וואס מען מעג רוקן לצורך גופו אדער מקומו, אבער ס'זאל נישט ווערן רונד די כלי אדער ווערן גע'גנב'עט דאס טאר מען נישט. א כלי וואס מלאכתו להיתר מעגסטו דאס יא, אבל שלא לצורך כלל אסור לטלטלו. אבער אויב דו גייסט עס רוקן שלא לצורך כלל, טארסטו עס נישט רוקן. און ער גייט אויספירן אז כתבי קודש ואוכלין מותר לטלטלן אפילו שלא לצורך כלל. כתבי קודש הייסט ספרים און עסן מעג מען רוקן אפילו שלא לצורך כלל. וואס איז מיט מעסערס מיט גאפלעך? איז דא א מחלוקת דא. די משנה ברורה ברענגט אראפ אז הוא הדין דאס אויכעט, אז דאס איז אויכעט. וואס איז די סברא אין דעם? ווייל ס'איז געווען, דאס איז געווען stages אין כלל ישראל וואס מ'האט גע'אסר'ט מוקצה. איז די ערשטע מאל מ'האט גע'אסר'ט האט מען אלעס גע'אסר'ט חוץ פון וואס מ'האט געמוזט מוזט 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 מוזט. וואס האט מען געמוזט? האסט געמוזט כתבי קודש מיט עסן. חוץ פון דעם איז אלעס געווען אסור. און די טעם פארוואס מ'האט עס גע'אסר'ט איז ווייל מ'דאכט זיך מ'איז ארויף נאך די חורבן, נאך ביי מיין איך ביי די צווייטע בית המקדש, קען זיין געווען שוין פארדעם אביסל, אבער דעמאלטס האט מען גע'אסר'ט אלעס ווייל מ'האט געזען אז די עולם איז זייער זייער שוואך אין אידישקייט, די עולם האט געטון ווילדע זאכן, די עולם wasn't ערנסט, האט מען אלעס געדארפט אסר'ן. און שפעטער ווען מ'האט מתיר געווען מתיר געווען אביסל זאכן, איז אפילו ווען מ'האט מתיר געווען, איז יענע היתר וואס איז געווען כתבי קודש מיט אוכלין געווען די גרעסטע היתר, און דו קענסט טון מיט דעם וואס דו ווילסט. okay, so לאמיר זעהן די שאלה, וואס וועט זיין, let's see, וואס וועט זיין מיט א fidget spinner, אדער א מענטש איז ביי א שבע ברכות וואס איז דא צוואנציג צוואנציג דרשות, okay, איך האב יעצט געענדיגט מיט א חתן, ער איז געווען זיין שבע ברכות א וואך צוריק זיכער, זאגט ער מיך אז ער איז ארויסגעגאנגען מיט די כלה שמועסן outside, עס איז געווען אזוי סאך דרשות, האט שוין געהאט קיין כח, געגאנגען נעמען א rest, זאגט ער, זאגט מען גייט זאגן א דרשה, איך הער זאג, okay, הערט זיך אויס, ביסט משוגע, איך קען נישט קיין כח. זאגט ער, חוץ פון דעם איז געקומען עפעס א פעטער, ער זאגט ער איז געקומען יעדע מינוט זאגן זיין תורות צו אים, זיי געזיצן צוזאמען די חתן כלה, that's how it worked over there, ביי יענע, יענער איז געקומען זאגן זיין תורות, שוין, אויך מיר א חכם. okay, בקיצור, לאמיר גיין ווייטער דא, איז וואס איז וואס איז מיט א מענטש זאגט דו ווילסט רוקן די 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 עסצייג ווייל דו ביסט נערוועז, okay, צוואנציג דרשות ווערסטו נערוועז, פאנגסטו אן ווייסט מענטשן טון, וואס טוען זיי? איינער דרייט אינטערעסאנטע coins, און איינער רוקט. דאס הייסט שלא לצורך, וואס הייסט דאס שלא לצורך כלל? אה אה, דאס איז די שאלה, עס איז very שווער. איך ווייס בכלל נישט וואס מיינט שלא לצורך כלל, פארוואס זאל איינער רוקן א זאך וואס איז שלא לצורך כלל? אה, דאס איז זייער זייער שווער. so, so דא וואס וועל דיך געבן די משל אייביג די משל, okay? אז ס'מיינט די די עסצייג. א מענטש האט נישט צו טון, ער גייט אה אה, וואס רוקסטו? איך ווייס נישט, רוק עס. דאס הייסט שלא לצורך כלל. יעצט. אך, יעצט א fidget spinner, עט קיינער נישט האבן קיין הוה אמינא אז א fidget spinner איז אסור. that's the, דאס איז די זאך. דאס טוסטו יעצט, דו טוסט וואס מען דארף טון. און ס'איז געמאכט געווארן זאלסט נישט זיין נערוועז, יא? אדער איך ווייס זאלסט האבן וואס צו טון. דאס איז נישט געמאכט געווארן פאר דעם, טענה'ן זיי דאס הייסט נישט לא לצורך כלל. איז זייער שווערע גדר, עס איז נישט קלאר וואס די זאך איז, איך האב שוין, איך האב גראדע, איך האב דעמאלטס פרובירט צו רופן אפאר רבנים, איך ווייס נישט, איך מיין איך האב מורא ס'איז איינע פון די זאכן וואס איז נישט 100% קלאר. ס'איז נישט 100% קלאר, ס'איז דא וואס האבן דאך געזאגט דעמאלטס אז אזא אז מ'טאר עס נישט רוקן, איך בין נישט אינגאנצן what's it called. I think that אויב דו רוקסט עס ווייל דו פאל דו ווילסט טאקע ווערן נערוועז, צוריקצוהאלטן ווערן נערוועז, זיכער אז ס'הייסט א צורך, אויב ממש ס'העלפט נישט גארנישט נאר דו זוכסט וואס צו טון, איך ווייס נישט. okay, אבל שוין לאמיר גיין ווייטער. תפילין, וואס איז דא מיט תפילין? תפילין געשענט אסאך, מענטשן לאזן אין בית מדרש דא, איך מיין יעדע צווייטע וואך געשענט עס דא. תפילין, אין לטלטל, כי אם לצורך. תפילין טארסטו נישט רוקן נאר לצורך. פארוואס? ווייל ס'הייסט א כלי שמלאכתו לאיסור. פארוואס זאל א תפילין הייסן כלי שמלאכתו לאיסור? ווייל תפילין איז דא אין סימן ל' א' רעדט מען פון תפילין, איז דארט דא א שאלה וואס איז תפילין? צו תפילין מעג מען אנטון שבת אדער נישט? איז דאס האלט מען טאר נישט אנטון שבת. פארוואס טאר מען נישט אנטון תפילין אין שבת? וויבאלד תפילין איז א ברית, א אות, און שבת האט איז אויך א אות. אז א מענטש האט שוין צוויי אותיות, א מענטש האט א ברית מילה מיט שבת, איז דאס אז דו האסט אנטון תפילין ווייזט כאילו אז די שבת איז שוואך, אזוי איז דא א זוהר וואס זאגט אזוי, איז דא די שאלה צו מ'נעמט אן אזוי אדער נישט, צו מ'דארף נישט אנטון תפילין צו מ'טאר נישט אנטון תפילין, דאס איז די מחלוקת. און דא זאגט ער אז מ'טאר עס נישט מטלטל זיין ווייל ס'הייסט כלי שמלאכתו לאיסור, אין אנדערע ווערטער טארסט נישט אנטון, ושופר אסור לטלטל כי אם לצורך גופו או מקומו, א שופר טארסט נישט מטלטל זיין נאר לצורך גופו אדער לצורך מקומו. דאס הייסט דו דארפסט עס נוצן לגופו let's say, אמאל האט מען געגעסן, babies האבן געגעסן let's say אין א שופר, איז געווען אזויווי א barrel, אדער לצורך מקומו איז אין די פלאץ, ס'שטערט. וואס איז מיט סוף יום כיפור, דאס איז ווערן נוגע פאר אסאך מענטשן, הא? What do you say, סוף יום כיפור, מ'האלט ביי א שמשות, מ'וויל רוקן דעם שופר, מעג מען ברענגען דעם שופר? יא, איז לכאו' אין שבת זיכער נישט, ביי א שמשות ווערט געברענגט אז יא, אז מ'מעג עס, מ'מעג עס, מ'קען. ס'הייסט נישט קיין לצורך גופו. ס'הייסט נישט לצורך גופו, so אין שבת זיכער נישט. So בין השמשות וואס די היתר? So בין השמשות ווילן זיי זאגן אז ס'הייסט, if I remember good, איז ווייל ס'איז קודם כל ס'איז בין השמשות מעג מען טוהן יעדע דרבנן, ס'איז א ספק, יעדע מקצת דרבנן מעג איז מען מתיר, אבער ס'שטייט אויך אז נאר אויב מ'דארף פעלט אויס, אבער קיצור. יא, מענטשן זענען זייער הונגעריג. Okay. זאגט די הייליגע משנה ברורה, סעיף קטן כ', שמלאכתו להיתר, והוא הדין אם היה מלאכתו לאיסור ולהיתר. די זעלבע דין איז אויב די זאך איז געמאכט געווארן פאר ביידע, סיי לאיסור און סיי להיתר, איז עס מותר, איז לא מקצה דעתיה מיניה, טראכט ער נישט, טראכט ער נישט ער גייט צו שניצן. וגזירה שמלאכתו לבישול, א טאפ איז געמאכט געווארן צו קאכן, ורק לפעמים משתמשים בו למים ולפירות, אפאר מאל, sorry, נוצט מען דאס פאר וואסער און פאר פירות, דאס הייסט זי נוצט עס פאר האלטן זאכן, היא בכלל כלי שמלאכתו לאיסור, אם לא שיש בו מתבשל, נאר אויב ס'איז דא די תבשיל אינעווענדיג. ס'איז נאכאמאל, האסט א טאפ וואס די טאפ איז ליידיג, הייסט די טאפ א כלי שמלאכתו לאיסור, און דו טארסט עס נישט סתם רוקן, נאר אויב דיין baby וויל שפילן מיט דעם, אדער דו ווילסט צוריקלייגן ס'איז דא א mess, אפשר הייסט די mess לצורך מקומו, דו ווילסט די פלאץ זאל זיין clean, הייסט די צורך מקומו, דאס הייסט דארפסטו מעגן אוועקלייגן, אבער אויב נישט הייסט א כלי שמלאכתו לאיסור. פארוואס? ווייל די עיקר איז געמאכט געווארן לבישול. ס'הייסט ס'איז דא א שאלה אויב דו האסט א כלי וואס איז געמאכט געווארן פאר צוויי זאכן, right? האסט א כלי let's say וואס האט צוויי זאכן, א איסור let's say א pocket knife, ס'איז געמאכט געווארן האט א מעסער מיט א screwdriver, און וואס איז דאס? די מעסער איז א כלי שמלאכתו להיתר, און די screwdriver דארט איז א כלי שמלאכתו לאיסור, וואס איז דאס? איז איז ס'דא פריער שוין געשטאנען א לשון אז ס'האט צוטון מיט רוב, אבער בעצם רוב איז נאר ווען ביידע האבן די זעלבע השתמשות. אבער אויב די זאך איז די עיקר השתמשות, די עיקר זאך וואס דאס איז געמאכט געווארן פאר דעם, ווי למשל א טאפ. א טאפ, אפילו מענטשן let's say היינטיגע צייטן נוצן גאר אסאך טעפ אריינצולייגן, צו האלטן עסן אין די אין די refrigerator. So דו פרעגסט וואס נוצטו רוב זמן פון דיין טאפ? אפשר נוץ איך עס צו האלטן עסן. לאמיר זאגן דאס איז די אמת, יא? קען זיין אז נישט, אבער איך מיין גראדע דאס איז די אמת, אבער לאמיר זאגן אז דאס איז די אמת. יא? אז מען נוצט עס רוב להיתר, אבער די עיקר, דארט איז יעדער איינער מסכים, עיקר וואס האסטו א טאפ? צו האלטן זאכן וואס דו קענסט נוצן אסאך זאכן. ס'ליגט שוין דארט פון קאכן, מילא האלטסטו עס דארט. דו קענסט נוצן פלעסטיק זאכן אדער pans. די טעם פארוואס דו נוצט עס די טאפ איז נאר ווייל ס'איז דארט געווען, איז די עיקר פון די טעם וואס דו נוצט די טאפ איז לאיסור, עס וועט ווייטער האבן די זעלבע דין אזוי ווי ס'שטייט דא און אזוי ברעט געברענגט אין. ר' ניסן קרליץ און אסאך אנדערע. איך מיין אזוי שטייט דא אויפן זייט פון ניסן קרליץ, בקיצור ס'איז דא אנדערע וואס זאגן די זעלבע זאך. next, אבל לא צריך כלל, היינו, אם כל היום לא יצריכנו כלל, אבל אם יצטרך לו באותו היום והוא מטלטל כדי שיהיה מוכן לו בשעתו שרי, אויב ער גייט עס שפעטער דארפן נוצן, מעג ער עס יעצט נעמען, למשל דא מענטשן וואס איך ווייס ער דרייט זיך מיט א pocket knife א גאנצן טאג, ווייל ער וויל אז שאלעשידעס זאל קענען שניידן זיין חלה מיט זיין מיט זיין עפל מיט דעם, איז אויב ער טוט עס אן א גאנצן טאג ווייל אפשר גייט ער עס דארפן נוצן, מעג מען, דאס הייסט שלא לצורך כלל. כתבי קודש, פירוש, כל הספרים שמותר לקרות בהם, ועיין שערי תשובה לענין מגילה, וואס דען וואס איז א מגילה? ואם גדול מצדיק אלי' רבה, די מגילה נמי בכלל זה, אז א מגילה הייסט אויכעט אזוי ווי א כתבי קודש. און ס'איז דא בעצם א מחלוקת אין דעם, שערי תשובה ברענגט אז ס'איז דא וואס האלטן אז א מגילה איז א כלי שמלאכתו לאיסור ווייל מ'טאר עס נישט ליינען. א מגילה טאר מען נישט ליינען אין שבת, א גזירה זאל מען עס טראגן מיט גיין, ממילא איז עס אסור. טאר עס ליינען שבת, נאר נישט פורים וואס געפאלט אין שבת. right, אה. so ס'איז דא די חתם סופר מיט אסאך אנדערע, פרי חדש, מיט מטה יהודה, מיט, קיצור ס'איז דא וואס האלט לערנען אפ אז די אפילו דער וואס אסר'ן די שערי תשובה וואס אסר'ט אסר'ט נאר די שבת שחל בו פורים, אבער סתם אזוי נישט. אבער ס'איז נישט אזוי קלאר דאס איז פשט אין די שערי תשובה. למעשה איז מען מיקל אזוי ווי דעם שיטה אז any other שבת מעג מען זיכער, יענע שבת וועט מען אננעמען ס'א מחלוקת, הא? פראבלעם מיט יענע שבת אויך, ווייל למעשה היינט צו צייט לייגט מען דאך נישט מגילה יענע שבת. איך פארשטיי, אבער יענע שבת איז דא די מחלוקת, איז מען מאכן מאכט לכתחילה. א בחור זילבער דא האט געפרעגט צו אפאר וואכן פאר פאר יענע שבת טאקע, ער וויל ליינען, ער וויל ליינען די מגילה, I told him it's מותר, איך מיין אזוי האט מען אן נעמט מען אן. זאגט די הייליגע משנה ברורה ווייטער, כ"ג, כלל, אז מ'טאר נישט, אויב שלא לצורך כלל טאר מען נישט, והוא הדין כוסות וקערות וצלוחית, cups, מעסערס, גאפלעך, די אלע זאכן וואס האקן נישט על גבי השולחן, די טורידן בשביל שלא יחול עליהם תורת מוקצה כלל, די אלע זאכן הייסט נישט מוקצה, כי אוכלין כתבי קודש און ועל כן מותר לטלטל אפילו שלא לצורך כלל, יש מחמירים אפילו בכלים אלו, ס'דא וואס אסר'ן אפילו אין אזא כלי, און די משנה ברורה די שולחן ערוך הרב איז לצדד אז דאכט זיך אזוי ווי די מחמירים אז מעסערס קענסטו נישט נוצן שלא לצורך כלל. so למעשה איז די מעסערס וואס דו נוצט אויפן טיש, let's say דו האסט א שאלה צו דאס איז א שלא לצורך כלל אדער נישט, ס'דא א משנה ברורה וואס האלט אז דאס איז מותר anyways, דאס הייסט ס'הייסט נישט ס'הייסט אזוי ווי כתבי קודש, so ס'ערגסטע אפילו אויב לערנען איז נישט גערעכט, דו האלטסט אז דאס הייסט לצורך כלל, האסטו א משנה ברורה וואס לאזט דאס אפילו שלא לצורך כלל. כי אם לצורך איז געשטאנען דא. so וועלכע כלים וועט הייסן א כלי שמלאכתו להיתר? לויט דעם אויב געשיר איז איז בלייבט זייער ווייניג כלים וואס איז כלי שמלאכתו להיתר דעמאלטס. איך הער דיין טענה. פרעגסט דו זאגסט דו פרעגסט אז לויט די משנה ברורה וואס האלט אז די אלע זאכן הייסט. ס'איז דא, אבער אסאך ווייניגער, ביסט גערעכט. יא, okay, כי אם לצורך איז געשטאנען דא, כ"ד איז געשטאנען אזוי אז תפילין האלט דער רמ"א אז ס'האט א דין אזוי ווי א כלי שמלאכתו לאיסור, ווייל אין די אין די מקור איז א תרומת הדשן מיט אזוי, לאמיר זען. כי אם לצורך היינו כדי שלא יגנבו שלא יתקלקלו בחמה כיוצא בהם, טארסטו נישט ריקן, האסט תפילין וואס ליגט אין די זון, אדער האסט ס'ליגט אין א פלאץ וואס וועט ווערן גע'גנב'עט, טארסט נישט גיין נעמען. והט"ז ומגן אברהם מחמירים, וסוברין דתפילין מיקרי כלי שמלאכתו לאיסור. די ט"ז אז ס'הייסט כלי שמלאכתו לאיסור, והרי הן אסורין להניחם, ס'איז אסור צו לייגן. יא? ס'איז נאכאמאל, I'm sorry, איך האב נישט גוט געלערנט. דער רמ"א לערנט אז ס'מיינט כי אם לצורך מיינט אז any צורך. ס'הייסט טאר נישט זיין שלא לצורך כלל. די ט"ז מיט די מגן אברהם זיי אסר'ן זיי האלטן אז ס'הייסט אזוי ווי א כלי שמלאכתו לאיסור. דהרי אסור להניחם בשבת, וכנ"ל בסימן ל"א על כן, אין לטלטלם כי אם לצורך לגופן. דהיינו, שישמרוהו מהמזיקין לא למקומו, דו ווילסט עס זאל דיך ראטעווען פון מזיקין, אדער דו דארפסט די פלאץ, מכל מקום, מכל מקום. במקום הדחק יש להקפיד בדעה ראשונה, א פלאץ וואס איז הדחק, ווי למשל ער טוט תפילין און ער וועט צוקומען צו א בזיון, ווי כמו שכתבנו בסימן ל"ה ווי הלכה עיין שם, דעמאלטס קען מען מיקל זיין אז ס'הייסט יא אזוי ווי ס'שטייט דא, אז ס'הייסט א כלי שמלאכתו אז ס'איז להיתר. כי אם, עס קען זיין אז מ'קען ווייטער מאכן א trick, די מערים זיין דאס מעג מען אויך, so אויב מערים זיין וועט אים העלפן וועט ער קענען דאס טון. די שאלה איז צו מ'קען מאכן אפילו א weird מערים זיין, מסתמא אז יא. ס'איז וואס איז אויב let's say עפעס ליגט אויף די ערד, גייסט זיך אוועקזעצן אויף די ערד, א weird זאך let's say וואס דאס איז נישט קיין נארמאלע זאך צו טון. א מענטש, ס'דא מענטשן וואס זעצן זיך אוועק אויף די ערד שפילן מיט זייער קינדער מיט איך ווייס נישט. איך זאג דו ווילסט נישט דארט זיין, דו קענסט שפילן די game. שוין. קיום. אבער א תפילין בייטל וואס האט א טלית אין דעם איז מותר, יא? די די וואס האט תפילין וואס האט טלית אין דעם, ס'איז זייער א גוטע קשיא. וואס זאגסטו? א טלית קענסטו היינט קויפן פאר one fifty א רימון טלית, אויף 200 דאלער מיט א מיט א עטרה קאסט דיך א טלית, יא? תפילין קאסט דיך 2000 דאלער מינימום, צוויי פאר תפילין קאסט דיך מער, יא? איז לכאורה גייט עס אויף ווערד, ס'גייט אויף ווערד, א כלי שמלאכתו, האסט א bag וואס האט וואס האט צוויי זאכן, א כלי א היתר מיט א איסור, גייט מען אויף די ווערד, אויב די איסור איז מער ווערד, יא? אזוי שטייט אפאר מאל, אבער עס שטייט דא אויך אין די ערשטע סיבה, מען רעדט דא פון א בייטל וואס ליגט אין דעם מעסערס, א מוקצה'דיגע מעסער וואס איז א כלי שמלאכתו, מוקצה מאכט חסרון כיס מיט א היתר, ווענדט זיך וועלכע איז ווערט מער. ביי מצוות קען מען זאגן ווערט, ווייל ווער זאגט די מצוה איז מער ווערט, אפשר איז די מצוה מער ווערט. וואס א טלית זאגסטו איז א מצוה? ס'איז ביידע מצוות, so קען איך האב נישט די value פון די געלט, ס'איז מצוות. אפשר ביסטו גערעכט. Okay, דארף מען טראכטן אהער, מ'זאל אוועקלייגן די קשיא. שוין, דו פרעגסט אז וואס, אויף וואס אויב א מענטש האט א טלית, א טלית איז א מצוה, so, בעצם די סברה שטייט, די סברה וואס דו זאגסט, טענה שטייט, האט מען שוין געלערנט פריער, וואס איז דען ביי א טיש, א מענטש האט א טיש ער וויל קענען רוקן די טיש, לייגט מען ארויף א חלה, אדער א ספר, וואס א ספר, אדער די חלה זיכער איז גוט, ווייל ס'איז נישטא קיין ווערד פון די חלה, ווייל די חלה ביז קען וואס קאסט 10 דאלער, יא, אבער ס'איז די מצוה וואס מ'גייט טון מיט דעם, מ'גייט עובר זיין לחם משנה, ממילא איז מער חשוב'ער ווי אפילו די לייכטער וואס איז דארט 5000 דאלער, whatever די price איז. דאס איז די, so דאס איז די אמת. די שאלה דא האסטו צוויי מצוות, מיט איינס איז מער ווערד ווי די צווייטע, אך I don't know. איך הער ווי דער רבי טענה'ט. Okay. קיינמאל נישט געטראכט פון די סברה. Could be right. Okay, לאמיר גיין יעצט גיין ווייטער. מ'דארף איבערטראכטן. בעזרת השם מארגן I'll try to find the זיין קלאר אין די תירוץ. וקיום לצורך. וואס שטייט קיום לצורך? האט מען געזאגט, האט מען שוין געזאגט דאס. אז וואס? בשעת טראכט קען מען זיך פארלאזן אויף די ערשטע. קיום, איז געשטאנען דא קיום לצורך גופא למקום קענסטו נוצן, והרי מיוחד לתקיעה והוא אסור בשבת, ועל כן, מקרא כלי שמלאכתו לאיסור ולולב אסור לטלטלו אפילו אפילו לצורך גופו ומקומו, דאין עליו שם כלי כלל. א לולב האט נישט קיין דין אזוי ווי א כלי, ממילא איז אפילו לצורך גופו לצורך מקומו טאר מען עס נישט רוקן, חוץ אויב דו ביסט מייחד ערב שבת אז דו קענסט גיין sweep ן, קענסט גיין sweep ן די floor מיט דעם, דעמאלטס וואלט געווען אנדערש, אבער אויב דו ביסט נישט מייחד פאר דעם, איז טארסט נישט נוצן קיין לולב. וואס אויב א מענטש וויל ווייזן א לולב, ער וויל די שבת פאר שבת הגדול, שבת תשובה, וויל ער זאגן א דרשה דארט, ער וויל רעדן הלכות ארבע מינים, וויל ער ברענגען א לולב אין בית מדרש און ווייזן די לולב. So, ס'איז א גרויסע טוט-זיך-אינק. איך האב געוואלט דא. לצורך גופא, דאס הייסט לצורך גופא. יא, דאס ביסט גערעכט, אבער קוק וואס שטייט דא. דא זאגט ער אז ס'הייסט קיין כלי אויך נישט. דאין עליו שם כלי כלל, זאגט די משנה ברורה. ס'הייסט קיין כלי, מילא ס'איז אסור אלעס. א גופו, עפעס א גופו וואס קען גארנישט טון מיט דעם, טארסט נישט טון נישט לצורך גופו לצורך מקומו. אז מ'קען אבער טאקע, מ'קען אבער מ'נוצט און היינט נוצט מען דעם לולבים פאר סכך, פאר דאס, פאר דאס. סכך, דאס איז נישט קיין כלי. So דאס איז נאר א כלי. So אין יום טוב אליין פארשטייט זיך מעגסטו, ווייל דאמאלס א למקצה, דאס איז געמאכט געווארן דאמאלס צו נוצן. די שאלה איז נאר, דו ווילסט עס נוצן פאר דעם. So ס'איז דא אויך א שאלה פון א מצוה. דאס הייסט עפעס מיוחד מוקצה מחמת מצוה, דאס קען מען נישט נוצן. לאמיר זאגן דו קענסט דאס אוועק דרייען, אדער לאמיר זאגן ס'איז נישט געמאכט פאר א מצוה, דו ווייסט נאכנישט אז דו נוצט עס פאר מצוה, אדער די שבת פאר דעם אפשר גרינגער. לאמיר זאגן דו דרייסט. א פסול'ע לולב. א פסול'ע לולב. So דאס איז וואס איך האב געוואלט טון. So וואס איך האב געטון איז, איז פאריאר האב איך גע save ט א לולב, ס'איז געקומען פסח, איך האב פארברענט אלע לולבים חוץ פון איינס. דאס האבן זיך בכלל גענוצט, ס'איז געווען א מנהג אין אין בלוזשוב דאכט זיך, איז געווען א מנהג ביי זיי, אלע ווייסן דורי דורות אז מען לאזט איבער איין לולב פאר נעקסטע יאר אפילו מען דארף אלעס פארברענען, just in case דו ווייסט נישט ס'וועט זיין א לולב. אזא מנהג איז געווען, אזוי האב איך געהערט. So איך decide איך וויל לאזן איין לולב, צו קענען ווייזן דא ביי איינע פון די שבתים די הלכות ארבע מינים. Make sense? און so די דין איז אז מ'גייט זען שפעטער אז אויב א מענטש איז מייחד לעולם, אז ער מאכט אפ איך גיי נוצן די לולב, די איינציגסטע מטרה פון די לולב איז נאר צו קענען ווייזן, העלפט עס. so א לולב וואס איך קען זיכער נישט נוצן, ס'איז ס'איז שוין פון פאר יארן, ס'איז א נארישע לולב איך גיי עס anyways נישט נוצן, אפשר אויב איך בין מייחד לעולם זאל איך עס קענען ברענגען. אבער אויב אויב ס'הייסט נישט קיין כלי, אבער וואס קען מען עס ברענגען? ס'איז געמאכט, איך וויל עס נוצן צו ווייזן. that's דאס איז די גאנצע נוץ פון דעם. ס'הייסט א מענטש קען נעמען א שטיין, און מ'גייט שפעטער לערנען. א מענטש קען נעמען א שטיין און מייחד זיין פאר א door stopper, right? it's not made for anything. איך נוץ עס יא פאר עפעס. איך נוץ עס יא. ס'איז דא דינים מיט דעם, דארפסט מייחד זיין. וויאזוי מ'איז מייחד ערב שבת, וואס מ'דארף טון פאר דעם, מ'גייט שפעטער לערנען די הלכות. עפעס א גופו קען גארנישט טון וואס דו קענסט טון. איז לכאורה א לולב. אזוי האב איך געוואלט טענה'ן, און איך האב אנגערופן דעם סקווערער דיין, סקווערער דיין דא, די אברהם שפיצער, ער זאגט מיך, ביסט גערעכט אבער טו עס נישט ווייל קיינער גייט נישט וויסן וואס דו האסט דא געמאכט גאנצע לומדות דא. כ'בין געגאנגען אנגערופן ר' שמחה שטראלי, ער זאגט, לכאורה ביסטו גערעכט, זאג, רוף אויס אז דו האסט עס געטון בהיתר, און אזוי וועט מען וויסן. איך האב געמיינט אזוי אז לכאורה אז מ'קען אז מ'איז מסביר פאר די עולם אזוי איז נישט געפערליך. okay. היי. let's go fast היי because די עולם איז מיד. היי. יש מתירין לטלטל כלי שמלאכתו לאיסור אפילו מחמה לצל הא? נא נא נא. ווי לאנג איז עס? נעמט נישט צו לאנג? אונז היינט האבן פארשמועסט דא אביסל. לאמיר זען. יש מתירין לטלטל כלי שמלאכתו לאיסור אפילו מחמה לצל. אוי וויי, so let's hurry up. ס'דא זענען מתיר א כלי, צו מטלטל זיין א כלי וואס איז געמאכט געווארן פאר איסור אפילו מחמה לצל על ידי ככר או תינוק. דאס הייסט קענסט לייגן א ככר אדער א תינוק אויף א כלי שמלאכתו לאיסור, און אזוי קענסטו קענען רוקן די כלי אפילו לצורך די כלי, ניין אפילו האסט מורא ס'וועט ווערן גע'גנב'עט אדער ס'וועט ווערן bust די כלי וועט זיך צוברעכן פון די זון. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ה, כ ו. משנה ברורה סעיף קטן כ ו, לאו דווקא ככר, הוא הדין אם נתן שאר חפץ המותר בתוכה any כלי. והנה, דעה זו היא דעת הראש, דאס האלט דער ראש, אבל הרבה ראשונים חולקים על זה, וסבירא להו דלא התירו ככר תינוק אלא למת בלבד, ס'דא אסאך וואס טענה'ן אז די גאנצע היתר ככר תינוק האט מען נאר מתיר געווען נאר פאר א תינוק פאר א מת בלבד. לטלטל ידיים כלקמן סימן שין י ד, כ'וויל מטלטל זיין א מת וואס איז געשטארבן, וויאזוי קען איך אים רוקן? לייגסט ארויף א ככר תינוק אויף אים, אבל לא בשאר דבר מוקצה, אף שהוא כלי, וכן הכריע הרבה אחרונים, און די שולחן ערוך הרב איז חלק פון די הרבה אחרונים וואס נעמען אן אז ס'איז אסור נאר לצורך א מת האט מען מתיר, כל זה דווקא אם יניחו בתוך כלי, שאר דבר שאינו מיוחד לה, לייגסט אין די כלי א זאך וואס באלאנגט נישט דארט. אבל אם מונח שם דבר המיוחד לה, כגון שום המדיחה ששוככין בו, או שמונח בקדירה קצת מהתבשיל, לכולי עלמא מותר לטלטל הכלי אגב המאכל. אויב די ריכטיגע עסן איז אין די טאפ, ווי למשל שום איז אין די טאפ אדער טשולנט וואס באלאנגט אין די crock pot ליגט אין די crock pot, פארשטייט זיך מעגסט עס רוקן. אויב וואס דארף ליגן אין די כלי ליגט אין די כלי ווערט עס א בסיס פאר דעם און ס'איז מותר. אבער אויב נישט קענסטו נישט אריינלייגן any זאך זאל קענען רוקן לצורך פון די כלי אז די כלי זאל נישט ווערן גע'גנב'עט. זאגט נאך איין מחבר and then מיר קענען אהיים גיין. כל הכלים שנשברו אפילו בשבת, מוטל לטלטל שבריהם בלבד שיהיו ראויים לשם מלאכה. so דא קומט אריין אביסל די שאלה. א מענטש האט א כלי, let's say ערדענע כלי, יא? און ס'ברעכט זיך אפ א שטיקל. ס'צוברעכט זיך. אין שבת. so די דין דא גייט זיין אז דווקא אין שבת איז מותר, אזוי ווי משנה ברורה גייט מסביר זיין פארוואס, א שטיין אדער א צובראכענע זאך וואס איז זייער א שוואכע זאך וואס מ'קען נוצן מיט דעם, דארף מען מייחד זיין ערב שבת. אז דו ווילסט עס נוצן דארפסט טראכטן ערב שבת אדער א מעשה, we're gonna see די זאך שפעטער אין סעיף כ ב מער. אבער דאס איז די דין אז דו מוזט דו מוזט אפמאכן פארדעם וואס דו ווילסט טון מיט דעם, ס'קען נישט ווערן אין שבת. דא איז דא א חידוש, ס'דא א חידוש אז אגב אביהם, אביהם איז די טאטע, די טאטע איז די כלי וואס איז געווען דא פריער, כ'האב געהאט א שיינע גאנצע כלי, און ס'האט זיך אפגעבראכן א שטיקל, איז די קינד, די זון, איז אגב אביהם די טאטע פון די גאנצע כלי, און ווייל ס'איז אריינגעקומען שבת איז עס געווען א כלי, הייסט עס נאך כלי ווען דו קענסט נאך עפעס טון. any זאך, קענסט any השתמשות טון מיט אזא שטיקל חרס, א שטיקל צובראכענע גלאז, עט עס בלייבן מותר די גאנצע שטיקל. אפילו בעצם פאר פאר שבת let's say אדער סתם אזוי וואלסטו געזאגט אז דו קענסט גארנישט טון מיט אזא שטיקל. איז שטייט דא אזוי, קענסט עס טון לשם מלאכה, אויב בלבד שיהיו ראויים לשם מלאכה איז עס גוט, כגון שברי עריבה, א צובראכן שטיקל טאפ לכסות בו חבית, צו באדעקן א חבית, שברי זכוכית, א גלאז, לכסות פי הפך, אבל אם אינן ראויים לשם מלאכה לא, ואם נשברו במקום שיכול להזיק, אויב דאס איז אין א פלאץ ווי ס'קען מזיק זיין מענטשן, דעמאלטס קענסטו עס אוועקרוקן, כגון כלי זכוכית שנשבר על השולחן או במקום שהולכים מוטל לטלטל השברים כדי להפנותם שלא יזיקו בהם, אז מ'זאל נישט ווערן ניזוק. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן כ ז, אפילו בשבת רצה לומר, ולא אמרינן כיוון דמאתמול כלי לאו להאי מלאכה קאי, איך זאג נישט אז וויבאלד נעכטען איז עס געווען א גרויסן טאפ און עס איז נישט געמאכט געווארן צו באדעקן א פאס. אדער א א bottle ממילא הייסט עס הוה נולד, איך זאג ניין אז ס'הייסט נאך אלץ א כלי. לטלטל שבריהם שברי כלים הם מחלק שני שבמקצה. משום שנשברו כשנשברו דמו לצרורות, בעצם איז עס דומה יעצט צו א שטיין, והוה מוקצה מחמת גופו, אלא כיון שבאו מכלי איז לא בטל שם כלי מהם, כל זמן שראויין לשום מלאכה כגון לכסות, וויבאלד ס'קומט פון א כלי, ווערט עס נישט אויס כלי, מה שאין כן בצרורות דווקא אף שראויין לכסות לאו מנא הוא כדמביא בסעיף השחר הזה, במקום שהולכים, אויב ס'איז אין א פלאץ ווי ס'קען מזיק זיין מענטשן כגון בביתו או ברחוב כלמל מסעיף י ח, דעמאלטס קען מען מיקל זיין. וואס הייסט דארט גייט שטיין אסאך גייט האלטן אז נאר אין א פלאץ ווי מ'קען ווערן ניזוק מיינט בביתו אז ס'איז דא קינדער אדער ס'איז דא אסאך מענטשן דארט. אבער אויב דו זאגסט ס'איז דא צוויי grown ups יא, דו קענסט זיי זאגן דריי דיך נישט דארט, יא, מיר זעהן דארט אז ס'קען זיין ס'הייסט נישט קיין מקום היזק, דריי דיך נישט דארט. אבער האסט קינדער וואס גייסטו זאגן? די קינד לויפט אהין ער פרעגט נישט קיין קשיא שלא יזיק בהם, אבל אם היא של חרס אסור לפנותם דאין מצוי כל כך היזק, אויב ס'איז חרס, חרס איז נישט אזא גרויסע היזק, ואף על פי שכשהוא דורס עליהם משברם, צוברעכט זיך עס, מכל מקום מותר. עס קען זיין היינט מותר פארוואס עס הייסט א דבר שאינו מתכוין, ודווקא לפנותם בידיים אסור, דווקא אוועקצונעמען איז אסור, אבל מותר לדחותם צו שטופן מיט די פיס, טלטול בגופו, מותר כמון סימן שי א. so היינטיגע צייטן קען זיין אפילו כלי חרס אונז האבן, if you only have real pottery, real די פארציילטשע pottery, גייט דאס אריין אין דעם, אבער any אונזער כלי, קרעל, china, די אלע זאכן איז גלאז, ס'הייסט אויך גלאז אריינגעמישט, און ס'איז טאקע מער מער שארפער און מער אז עס טרעטן אויף דעם אפשר איז דאך מער, נישט אזוי ווי גלאז ממש, אבער ס'איז נאך אלץ, ס'איז ערגער ווי pottery. מ'קען עס טון מיט א בעזעם anyways, א בעזעם מיט א שאלה. שאלה א בעזעם, די בעזעם הייסט אפשר הייסט עס הייסט עס אזוי ווי דיין א יודע ריכטער. ס'נישט אזוי, ס'נישט אזוי פשוט. מיט די הענט, מיט די פיס קענסטו. אבער אויב ס'איז מקום א מענטש וועט ווערן ניזוק, קענסטו זיכער. פון דא קומט זייער די שאלה איז וואס מיט א button? א button פאלט אראפ, וואס איז די דין? גאר אסאך עולם לאזט עס דארט. אבער בעצם. אה, right. so בעצם איז עס זייער דומה צו דעם. און. שאלה איז נישט מ'קען טון די שאלה איז מ'דארף. ס'קען ס'גייט אריין אין דלתות הכלים so we'll wait פאר מארגן אבער ס'איז בעצם ס'דא אביסל די שאלה פון דא ס'דא אסאך אסאך נאך צו רעדן דא but time is up way up so מיר stop ן דא.